Qajaq Sivasiup nutaartaanut nuunissaminut ilimasuttoq utaqqikatappoq. Erinnaraluaqaaq tappikkumik inernissaa. Sulisut massakkut 45-usut 25-nik amerlillutik 70-inngussapput. Tassa sulisut tungaaninngaanniit qilanaartorujussuuvugut illup allinissaanut taavalu suleriaaseq alla aallartinnissaanut suleqatitaassagullu assut qilanaaralugit. Massakkummi Ajax Sivasimmut nuunissamut utaqqisut 15-iupput. Qilanaarnartukuluuvoq utoqqarpassuasiit uanga isumaga malillugu sumiginnartutut misigisimagama ikiortariallit amerlaqigamik utaqqisut. Ajax Sivasiup allissutissaa naammassippat najugaqartut 18-inik amerlanerulerlutik 48-nngussapput. Ilaasalu eqqarsaatalernissartik qilanaaraat. Eqqarsaatitsisut illoqarfimminngaanniit immikkut ornittaraamik. Aamma tappavani eqqarsaartarfik qassimi atertassuup immaqa soorunami. Sammisassaqartitsivissaq aamma qilanaarineqarpoq. Eqqarsaatitsisinnaassaagut assassortitsilluta avataaninngaanniit Qaqortormiut utoqqaqataasut aamma aggerfigisinnaavaat sammisassaqartitsilluta. Aaqqissuisinnaassaagut aamma allat annerusumik utoqqarnut naleqqussakkanik. Ineeragissaartukuluulik, ineerakuluulik, isikkivigittukuluulik, inuup inerujussualik, eqaarsaartarfikuluulik, tekøkken tamaavisa pigigami quttannassaqaat nuutussat. Isikkiveqanngitsumiit aamma nuukkusuttoqarpoq. Soorunami tassa uanga isikkiviginnerusumik pinissara aamma kissaatigaakka nalunngilarsi illoqarfimminngaanniit taama isikkivigitsigisoq.